Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob zoo tav su. Hnub no yog hnub vas thiv yom, hnub vas thiv ces kuv los haus dej, tshuaj kuv twb haus lawm thiab. Ib khob ces kuv twb haus tas lawm. Kuv pob tshuaj dej, kuv pob dej tshuaj uas kuv niaj hnub los haus na, kuv niaj hnub los haus nws zoo no na. Tus tshuaj 1000 xyoo no haus lawm tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tau kev noj qab nyob zoo, pab tau hais tias kom yus lub cev sib sib, yus tsis ib ce txhob hnyav hnyav, txhob mob leeg txhob mob laug, pw los tsaug zog zoo yom. Pw los kuj zoo, pw tsis mob ib ce lawm ces koj cia li pw zoo tsaug zog los xwb na. Ces nws yog ib khob dej uas nws pab tau yus tej leeg yus tej hlab ntsha nws zoo li ntawd. Kuv twb tham tas li thiab yom. Kuv lub khob haus tshuaj yog zoo li no. Hnub no ces kuv yuav los tham txog tus viv ncaus uas koj muaj 19 xyoos yom. Koj muaj 19 xyoos, yog tias koj yog ib tug uas koj ho ntshaw tub los yog ntshaw ntxhais, los yog koj yog cov viv ncaus uas muaj 20 30 xyoo lawm, koj muaj peb plaub leeg tub tsis muaj ntxhais, peb plaub leeg ntxhais tsis muaj tub ces leej twg yog tus no ho ntshaw tub los yog ntshaw ntxhais kuj los koom kuv tau na, los koom kuv, kuv yuav faib txhua txhua tus rau saum huab cua no rau txhua leej txhua tus yom. Kuv piav ib nqe lus tseem ceeb tshaj plaws ces yog uas koj paub koj lub hnub nyoog, koj paub koj lub hnub nyoog hais tias koj niam koj txiv los yug koj muab piv ib qho tias zoo li lub 5 hlis ntuj no xav yom. 5 hlis ntuj yog hais tias lawv yug koj rau lub 5 hlis ntuj no ces txawm yuav lub tsawg hli los xij kuv muab qhov no coj los piv ua rau hauv no na ces peb saib mus ces peb paub lawm. Peb saib mus ces peb paub tias o, xya yim hli kuj piv ib yam li ntawd xwb ces peb nkag siab lawm. Yog tias lub 5 hlis ntuj na yom, ces koj hnav hais tias yog 5 hlis ntuj vas thij 28, 29, 30, 31 tseem yog 5 hlis. Ces koj hnav hais tias yog pais vas thij 1 2 lub 6 hli ces koj mam hnav tias yog koj mus rau 20 xyoo yom. Koj saib qhov no kom meej os, saib qhov no kom meej thiab tseeb qhov no yog koj lub hnub nyoog koj lub xyoo yug koj. Ces qhov thib ob tuaj no ces yog koj lub hli uas koj yuav xaiv tseg muaj tub muaj ntxhais ntawd na yom. Ces koj saib lub ntawd kom zoo zoo thiab. Xus mus tias zoo li uas lub, ib pliag no kuv yuav los hais os, tab sis mas qhov no mas kuv hais ua ntej kom koj saib ces koj nkag siab yom. Koj saib ces koj nkag siab mus li no ces yog hais tias leej twg ho uas xav paub no los kuj tiv tam kuv tus phem tshuaj yaj 1000 xyoo yom, ib tug ces yog tus uas tam sim no yog tus niam Nyiaj Thaiv. Sawv daws kuj pab tiv tam rau kuv thiab ces thaum twg kuv los piav no los uas sawv daws thiaj li paub, ho tsis tas li ntawd los yog leej twg ho tsis nkag siab tshaj qhov no no los kuj nug kuv tau na, kuv txaus siab yuav qhia thiab yuav pab rau tus uas ntshaw ntshaw tub los yog ntshaw ntshaw ntxhais tsis pom qab ua cas yom. Tsis pom qab ua cas ob peb leeg tub lawm tsis muaj ntxhais, ob peb leeg ntxhais tsis muaj tub, cov viv ncaus li no los kuv yeej ntseeg hais tias yeej muaj thiab yeej muaj coob thiab. Ces ib qho thib ob ces yog koj saib uas koj saib lub hli xaiv tub xaiv ntxhais ntawd kom meej meej ib yam nkaus li lub xyoo yug koj thiab. Koj txhob hnav lub hli saum ntuj, koj hnav lub hli hauv vas thib na yom, ces koj hnav hais tias vas thib 1 2 mus txog rau vas thib uas 28, 29, 30, 31 no ces koj tseem hnav tias rov qab yog lub 5 hlis dua. Tsawg hli kuj xij, txawm yog lub tsawg hli los xij, koj ncaj lub hli twg tab sis mas qhov no mas nws yog piv xam li ntawd na. Ces koj rov qab hnav mus txog vas thib 30 los yog 31 no ces koj tseem hnav hais tias yog lub 5 hlis yom. Pais mus rau vas thib 1 2 ces koj mam hnav hais tias yog lub 6 hli na. Ob qho no yog ob qho tseem ceeb tshaj plaws uas yog koj tsis paub koj lub hnub nyoog lawm no ces tsis saib thiab pab tsis tau koj yom. Ho yog tias koj paub qhov no zoo xwb ces koj ntshaw tub los yeej xaiv tau yom, ntshaw ntxhais los yeej xaiv tau na. Ces koj saib qhov no kom meej meej xwb ces kuv yuav los tham cov hli uas yug tub yug ntxhais ntawd lawm na. Kuv yuav los hais cov hli ntawd rau sawv daws, yog tias koj ho yog ib tug ntshaw tiag tiag li, koj yeej ntshaw tiag tiag, koj yeej muaj qee leej viv ncaus na tej zaum kuj mus kuaj kuaj na maum lossis yog tias koj twb ho nrhiav tshuaj ntsuab lawm na yom, koj twb ho nrhiav tshuaj ntsuab lawm los zoo li pheej tsis raws siab xav na, ces saib phau ntawv ntawm no tej zaum yuav pab tau thiab os. phauj ntawv ntawm no ces yog koj paub koj lub hnub nyoog lawm ces yeej los pab tau li ntawm 99% ntau ntau phav leej no. Ntau ntau phav leej kuv yog ib tug ces kuv thiaj li paub na. Kuv yog ib tug uas kuv muaj ob peb leeg tub tsis muaj ntxhais ces kuv ntshaw ntshaw kuv thiaj paub, kuv thiaj saib, kuv thiaj tau thiab, kuv thiaj tau ib tug me ntxhais lawm thiab na yom. Ces kuv los hais cov hli tub hli ntxhais lawm os, ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog leej twg ho xav paub tshaj qhov no no los kuj nug kuv tau na, nug kuv ces kuv yuav pab qhia rau koj. Tus viv ncaus 19 xyoos yom, 19 xyoos ces lub ib hlis ntuj no ces yug ces muaj ces yog me nyuam tub na. Ob hlis yog me nyuam ntxhais, peb hlis me nyuam tub, plaub hlis me nyuam ntxhais yom, tsib hlis kuj me nyuam ntxhais, rau hli me nyuam tub, xya hli kuj yog hli me nyuam tub, yim hli kuj yog hli me nyuam tub yom, cuaj hli los kuj yog me nyuam tub, 10 hli los kuj yog me nyuam tub yom, 11 yog me ntxhais, 12 kuj yog me ntxhais. Tag nrho 12 lub hlis lawm, leej twg muaj 19 xyoos no ces nws muaj plaub lub hli ntxhais dhau li ces yog tub tag nrho. Ces thaum koj yuam tseg no no ces koj tsuas hnav ib yam kom txhob yuam kev li puag ta kuv hais xwb na. Ces yog leej twg ho xav kom nkag siab tshaj qhov no los kuj sau ntawv rau kuv tau na, kuv txaus siab yuav pab qhia rau koj yom, pab qhia rau koj kom koj nkag siab. Yog tias koj yog ib tug ntshaw tiag tiag lawm, ho yog koj yog ib tug twb tsis ntshaw no los uas kuj tsis ua li cas yom, kuj tsis ua li cas. Kuv kuj xav faib rau cov viv ncaus uas zoo li ib yam li kuv na yom. Thaum koj muaj txog ob leeg thiab peb leeg lawm ces koj xav kom yug tau tub no los tej zaum koj ho muaj npaum li ntawd ntxhais lawm, tej zaum koj ho muaj npaum li ntawd tub ces koj ntshaw ntshaw kom tau ntxhais thiab no na. Ces nws kuj yog ib qho tseem ceeb rau peb txhua leej txhua tus, cov uas peb yog poj niam. Ces koj saib meej meej li no xwb, saib ob tseem ceeb tshaj ob nqes ntawd xwb ces kuv yuav los faib tus 18 19 mus ces yuav mus txog rau tus 45 xyoo ces txhua txhua lub xyoo nyob rau hauv puav leej yog yus tseem tu tub tu kiv ces yus yeej tseem saib tau na. Ces hnub no yom, hnub no los faib nqe lus ntawm no xwb ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, yog nej ho pom tias nqe lus ntawm no tseem ceeb thiab no los kuj pab tiv tas kuv tus phem Tshuaj Yej ib txhiab xyoo thiab ho pab tiv tas tus niam Nyiaj Thaiv thiab yom. Ces kuv los ntsib nej no xwb na, zoo nkaus li muaj neeg hu kuv lawm thiab. Leej twg ho xav tau kuv lub khub haus Tshuaj Yej, kuv pob Tshuaj Yej ib txhiab xyoo no los kuj yuav tau na. Yuav tau ntawm kuv thiab nyob qhov twg txawv teb chaws los kuv kuj xa tau ib yam yom. Hnub no tav su kuv los ntsib nej li no xwb, yog koj yog ib tug uas ho ntshaw, ho xav paub txog kuv txoj kev pab lossis yog xav paub txog kuv nqe lus ntawm no no los uas kuj pab txhawb nqa kuv thiab yom, pab share thiab pab tiv tas thiab, thaum twg kuv los piav no los koj thiaj li pom kuv na. Txhua txhua hnub vas thiv kuv yuav los hais, yog leej twg ho xav paub thiab no los kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv tau yom. Ces tej zaum dhau li no ces kuv hauj lwm ntau ntau thiab kuv yog ib tug neeg uas kuv hauj lwm ntau ntau thiab kuv yog ib tug neeg uas yus yog niam tsev Hmoob ces tsis tshua khoom los nyob laij ces tej zaum kuv yeej yog muag muag tus tshuaj no tas li thiab. Tab sis mas ntej yuav rov qab yog vas thiv tom ntej ces kuv mam rov qab los tham dua ib tug 20 xyoo ntxiv yom. Li no xwb os, peb sib ntsib dua na.